Oh, sayang, apa kowe eling aku? Biyen sih. Aduh, arè po a-TikTok ta' makene najem tor deh. Apa kedua kali? Cong. Cek sekali, Cong. Tang ajâm rajâ-rajâ para' malakè'na la. Iyâ, mon dâ' pas nengka' ati teropan. Yâ, bâdâ sè janda. Mon janda jhâ' glowing. Kakan jhâ'. Mon terpilih nemu judu kakè jhâ', mon ta' galau. Nah, nah. Nah. Wis. Marè la. Nah, mon satèya makè a-TikTok adâ' ijâ nyaman, marè ajâm la. Wah, orèng la ompur kèna. Lagi kalah aja, Mas. Marah. Wah, kena bunyi. Kena bunyi kèna. Ada kunci kafe ya. Wah, ya, oh, iya, iya. Iya, ada bunyi, Kak. Oh, no. Kan lagi. Mundur lah, kok eta mau kudu. Duh, datang dari pasar, apa dan ki jagung. Jân sehat tang ajâ. Nah. Ya, mon dâ' iyâ makanè ajâm. Baru sekarang, oh, aku rasakan, tak punya uang, rasanya kesepian. Boh, dâ' emma, ah. Ajâm sè janda sè glowing romana tadâ'. Jhâ' biyasana mon kalowar apamitan. Apalagi entar mon temmon. Jhâ' biyasana mon kalowar entar apamitan, apa kènè' kè co' manèng pola. Buh, ma' nganam ta' aman kampong Jung Cancang rè. Ma' ta', pola ta' tao jhâ' ajâmma bhâjinganna Jung Cancang. Ghâllu mon dâ' iyâ rè, kèbâ ka dukon Bahri bhâi, pabâdâ tabun manèng. Mon dâ' iyâ entar ka dukon si Bahri bhâi, mangkat bhâi. Padâ bhâi mayu. Permisi. Masuk. Ada apa ke sini? Benar di sini dukon Bahri, ya? Iya, benar. Duduk, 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 duduk. Ada perlu apa datang ke sini? Anu, ajâm saya èkèco' malèng. Kapan? Kemarin. Gimana menurut dukon si Bahri? Tunggu dulu ya, saya terawang dari sini ya. Ya, Kon. Ajiku, ajiku, Ajinomoto. Oh iya, benar. Ayam kamu habis diambil orang. Terros dâ' remma apa, Dukon? Gampang, gampang, gampang. Ayam kamu yang hilang janda, ya? Oh, tahu. Iya, soalnya saya terawang dari sini, janda ayam kamu. Iya, janda. Glowing, Bang. Hilang. Tapi ada satu persyaratan kalau mau kembali lagi. Terus gimana caranya? Saya beri telur. Terus? Bawa ke sana, ke tempat ayam kamu yang diambil sama malingnya. Gampang, saya kasih telur ya. Iya. Taruh di kurungnya. Itu kalau udah 1 minggu, balik lagi ayam kamu. Oh, iya, iya, Kon. Dan ada satu lagi nih. Apa itu? Malingnya takut kembali ke sana. Iya, apa itu? Saya kasih rantai sama kuncian. Oh, kalau malingnya balik mau dipentong sama ini, ya? Iya, langsung dipentong aja. Oh, iya. Ya udah, kalau gitu saya mau mulai. Langsung balik ya? Iya. Iya, iya. Jangan lupa telurnya taruh di kurungnya. Sakalangkong ya. Hati-hati di jalan. Ya. Mari, Kon. Iya, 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 hati-hati. Ya. Wa, ma' tadâ' orèngnga polè, kan? Pola cè' kala', anu, di. Ghâllu sabâ' dinna' tellorè bân rantai. Dhiyâ rè bât polè bât nemma dinga polana. Mèlè pas ta' koma. Mon dâ' iyâ marè la. Ghâllu engko' mon dâ' iyâ nyongngo' ajâm. Huh, ma' bâdâ orèng aro. Sapa pola rowa malèngnga tang ajâm sè janda sè bâri'? Cong, apa èkalakowa, Cong? Enjâ', ta' alako apa, Tè. Palèng kakèna ra sè ngala' tang ajâm bâri' sè janda sè glowing rowa. Iyâ, Tè. Terros? Kèng èjhuwâl bi' engko' lana bâri'. Apa dâ' emma pèssèna? Èkabelli tapa. Iyâ, pas cèlo', Tè. Oh, kakè rè colo' kèng teppa' ka colo' pangakanan, Cong. Iyâ, saporana ta' langkong, Tè. Sakè' bengkong cè' sarana, yâ. Engko' ta' nyogghâli nyo'ona, Cong, pabâli tang ajâm sè janda sè glowing, polana padâkè'na bi' engko'. Jhâ' la èkabelli tapa, Tè. Marè jhuwâl lana. Mon dâ' iyâ kakè èghibâ'â ka kalèbun Cung Cangcang malè penjara, Cong. Saporana, Tè. Iyâ, mon dâ' iyâ kakè, Cong, satèya èghibâ'â ka kalèbun Cung Cangcang, Cong. Enjâ', Tè, la, Tè, la, Tè. Iyâ, iyâ.